zafika ndithini kufara uthi zawuthi ondinguye ndiwundithumile usazidawutha because uyathi ubana andikwazi ukuthetha ujonge iinto azuzenza uyothi kwathi ndithi wena ndinyulewe wenyuliwe le ndawo ukuyo wenyuliwe for le ndawo usuka kuyo khange kufuna umntu okwazi ukuthetha uthixo ebengancedanga abantu bakwazi uthetha ngewathethe uAaron lo aziba bekwazi ukuthetha but wayefuna uMoses wayenesizathu so uthixo athetha nawe ukhange lo Aaron zise phambi uthi okay bawo utshilo then uthi apho Gideon amandla angunayo hamba ngawo khawuthixo ngale nto nayo mama akaziyongeza na akaziyinweba na uyakwazi nobe 20 rand be 2000 uyakwazi ukuyinweba into ungakulingani suke kulingani wena ukuthi ngangifundisa ngathi hey imboda labantu hamba kunciphana kwandezona okanye kwenza kanti otherwise kodwa ikhondo yenzekayo kule nto unayo hamba nayo ngoba intambi sifike ibe nochatha phezu kwakho impahla nazo fasazi clean uthi ukuthi ga ngokufaneleko ibe ngathi into entsha asuke eshop ibe ngikuvumbulule 20 rand ibe into uyikholete 10 rand asuke athambise yona ngoba yile nto unayo sikhangela into ongazaziyo ngenazo le nto unayo sebenzisa yona uthi uzayisombulula le nto nayo uzayibangela ifune abantu ilangazeleleke le nto unayo siwabukhangela unxashiwe sithembeka kule nto unayo uyifuna njani kuThixo into ongenayo into engaphezulu kodwa kuleyo nayo akasebenzisi ugcinele bani khawuthembeke nawe uzithemba xa ubeka isandla umntu yakho ufunawo so ufunda hayi ufuna ucuba sabafileyo ngawuqala ekubeni bana umthanazela aphile ngoku yeah hallelujah irevelation ungasigcini ukukhangela ulindele la mhla uzawunika iplatform no sosipakisha le nto imana bangcwele ingapakishwa awuthiwa imana nakabantu begqona mhlawumbi because ngomso uzawubona God, there is a time in our lives where siphila ngemana iBhayibhile ithi uthanda the Lord's Prayer ithi siphe namhlanje isonka semihla ngemihla sinesonka semihla ngemihla isonka semihla ngemihla hayi esenyanga hayi esekota isonka semihla ngemihla uyasidla na isonka semihla ngemihla okanye ujonge esekota hallelujah Ngizamphosa uThixo uba into ezincinci asinika zona asisebenzisi uzawuzazi njani ubana xa unenhloko ebuhlungu thatha amanzi othandazele uwasele uphile uzayazi njani ubana uyakwazi ukuphilisa xa ungayenzi kuwe how will you testify you need to testify ngento experience leyo wena uthi ngithandazele bana nje ebusuku ndafike sendavuka kwakho umuntu othi yesana ongoma ndingalali bandithanda ukucinga ndavuka namandla Kusiyami hallelujah don't wait for this platform mhlawumbi sozibheke nayo bomntu bakho mhlawumbi sozibheke nayo le ndawo bekwe kuyo iplatform yakho kodwa usebenza kuyo hallelujah uba ukwazi ukuthi hayi mna ndikwazi ndithi ikhona into okwazi ukuyenza khangela yintoni okwazi ukuyenza yiyo lena esandleni sakho le ukwazi ukuyenza uthi ungayisebenzisa thuhlangula abanye abantu ukuveza ubukho bakhe ebomini bomntu Thixo akwazi ukuphilisa umuntu Thixo akwazi uhamba nomuntu nokujena there is no one pattern Thixo senza ngayo no bangcwele let's wake up alikho ixesha nithi sozifika kwenziwe awuzokwenza ngabantu abame ngaphambili abane-platforms apho ukhoyo andisabaweli man i-testimony zesuka ekliniki ba he besifolele phaya ekliniki thoda di-treatment but sana hayi andiziva man phela ndihlala ke kuba ke i-daytime ngafuni ngosa konesi otherwise ndiziva man ndiqhathula azandithenda nomabani and kwi-ATM ubona bakhancoza ATM xa kufoliwe abantu bangathathi ithemba athi umntu heyi man ndithanda ndikhupha lamali ndafumanisa uba hayi man anidingi yazi ndiyacinga uba hayi man ikhona into engenye noyenza siyimpendulo siyityiwa yehlabathi sisisongo ehlabathini iBhayibhile ithi indalo iyancwina ilindele ukuvela konyana silinikiwe igunya loba ngonyana ngoba sikamkele yena uYesu Kristu njengoNkosi nomsindisi wethu salinikwe igunya loba ngonyana asingobantwana singonyana bakaThixo
xa ungunyana ke you know what to do. Awusingabazi uhamba with authority, with boldness. But awayithethileyo banjalo ngawuthetha egameni lakhe, awuthetha egameni lakho. Hayi bangcela asahambe ngamagunya ethu. No, sinegunya elingaphezu amagunya onke. Apho sabakhona sihamba nelo gunya, siphenjelelwa ngamandla asuka enyangweni. Hallelujah. Sosijongela phansi, sosijongela phansi. Efamilini yakho uyinto enkulu, unelifa. Hallelujah. God bless you.